Ырӑ кун пултӑр сире, хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, хӑнасем, конкурса хутшӑнакансем, жюри членӗсем тата хисеплӗ ӗҫ ветеранӗсемпе вӑрҫӑ ҫулӗсенчи ачасем. Пурне те ырӑ кун пултӑр. Эпир сире Ҫӗнтерӳ кунне халалланӑ республикӑри халӑх пултарулӑх ҫурчӗн Атӑл ывӑлӗсен юрри, ташши тата Шӑпӑр кӗсле ай янра конкурс фестивалӗн тӗп конкурсӗнче курма ҫав тери хавас. Паянхи уява пуҫлама, конкурса хутшӑнакансене ӑнӑҫу сунма, ӗҫ ветеранӗсемпе вӑрҫӑ ҫулӗсенче ҫитӗннисене чыслама сцена ҫине Чӑваш Республикин культура, национальноҫсен ӗҫӗсен тата архив ӗҫӗн министр ҫумне Вячеслав Николаевич Оринова йыхӑравлатпӑр. Тархасшӑн. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑран та хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ӗҫтешсем. Чи пысӑк, чи сӑваплӑ уяв, Ҫӗнтерӳ кунӗ, ҫывхарса пырать. Чи малтанах Чӑваш Республикин культура, национальноҫсен ӗҫӗсен тата архив ӗҫӗн министерстви ячӗпе сире пурне те ҫак пысӑк та сӑваплӑ уяв ячӗпе чунтан чӗререн саламлама ирӗк парсамӑр. Ырлӑхӗ те, сывлӑхӗ те пултӑр, пысӑк ҫитӗнӳсем пулччӑр, мӗн ӗмӗтленнисене пӗтӗмпех пурнӑҫа кӗртсе пымалла пултӑр. Атӑл, Атӑл тетпӗр эпир. Атӑл вӑл Раҫҫей символӗ. Атӑл тӑрӑхӗнче мӗнле кӑна халӑх ӗмӗрсем хушши пурӑнмасть пулӗ. Вӗсен йышӗнче ҫак ҫемьере, паллах, чӑвашсем, чӑвашсем пысӑк вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Вӗсем Чӑваш Республикинче кӑна мар, вӗсем ытти регионсенче те пурӑнаҫҫӗ пирӗн тӑвансем. Эпир вӗсене сума сӑватпӑр, эпир вӗсене асра тытатпӑр, вӗсемпе ҫыхӑну тытатпӑр яланах. Вӗсене эпир хамӑр уявсене чӗнетпӗр. Паллах, пирӗн ҫине ҫаврӑнса пӑхаҫҫӗ вӗсем Чӑваш Республикинче пурӑнакансем ҫине. Вӗсем пире шанса пӑхаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та, ҫавӑнпа та ҫакӑн пек, ҫакӑн пек фестиваль-конкурс ирттерни вӑл, ку вӑл республикӑри пӗрремӗш фестиваль кун пек ятпа, Атӑл ывӑлӗсен юрри-ташши ятпа ывӑлӗсен, мӗншӗн-ха ывӑлӗсен? Ӗмӗртен эсир пӗлетӗр, арҫын вӑл чи малтанах сунарҫӑ, арҫын вӑл хӳтӗлевҫӗ. Мӗн тӑвас тетӗн? Пирӗн арҫынсен Турри ҫавӑн пек ҫырнӑ. Пирӗн арҫынсен, чӑваш арӗсен, паллах, чи малтанах каласшӑн эпӗ, мӗншӗн тесен ытларах кунта чӑвашсем пуҫтарӑннӑ. Пирӗн тытса пырас пулать ҫемьене. Ҫемьене, ача-пӑчасене ҫитӗнтерес пулать. Пӗтӗмпех тупас пулать укҫи-тенкине те, хуҫалӑхне те. Анчах та килӗшши вӑл, паллах, килӗшши вӑл пирӗн чӑваш пикисем. Тавах сире чи малтанах эпӗ пуҫа таясшӑн чӑваш пикисем умӗнче. Тавах сире эсир пурришӗн, мӗншӗн тесен паянхи пурнӑҫра чӑнах та тен кӑштах ҫавӑн пек тараса пӗр еннелле сирӗн еннелле сулӑнни сисӗнет вӑл. Кунта пирӗн арҫынсен айӑпӗ те пур. Анчах та, анчах та пирӗн ачасене, мӑнуксене мӗн авалтан пынӑ йӑла-йӗркене, культурӑна алӑран тыттарас пулать, вӗсем упранса юлччӑр тесе тӑрӑшас пулать. Ҫак ӗҫе шӑпах ӗнтӗ эсир пурте пӗтӗм республикӑри пултарулӑх ушкӑнӗсем пысӑк ӗҫ туса ирттеретӗр. Тавах сире уншӑн. Ну, эпӗ ӗнтӗ тепӗр хут ӑнӑҫу сунасшӑн паянхи фестиваль-конкурса хутшӑнакансене сумлӑ жюри членӗсем кунта сире хак парӗҫ. Ӑнӑҫу та телей сире! Тавах, Вячеслав Николаевич, ырӑ та кирлӗ, пӗлтерӗшлӗ сӑмахсемшӗн. Чӑнах та, вӑрҫӑ асапне кашниех пӗлет, вӑл кашни этем чунӗнче ветерансене саламлас килет Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗнче. Тархасшӑн хытӑн алӑ ҫупатпӑр. Хисеплӗ, хисеплӗ те хисеплӗрен те хисеплӗ ветерансем тархасшӑн эпир сире май пулсан ура ҫине тӑма ыйтатпӑр. Пурте курчӑр, пӗлччӗр сире ыйтса мар тархасшӑн хытӑн-хытӑн алӑ ҫупса саламлатпӑр ветерансене. Умра ҫав тери сӑваплӑ уяв, Ҫӗнтерӳ кунӗ. Ырлӑх, сывлӑх. Яланах тӑнӑҫ пурнӑҫ пултӑр ҫак ҫӗр ҫинче. Паянхи мирлӗ пурнӑҫра сирӗн тӳпе ҫав тери пысӑк. Кам фронтра ҫапӑҫнӑ, кам ҫав вӑхӑтра тылра ырми-канми тӑрӑшса ҫӗнтерӗве ҫывхартма пулӑшнӑ, эсир йӑлтах пысӑк чыса тивӗҫ. Пирӗншӗн пӗрмай пултӑрччӗ тивлет. Пурӑнӑр-ха ҫын шутӗнче, ветерансене тав тӑвас килет Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗнче. Паллах, Ҫӗнтерӳ кашниншӗн пысӑк уяв. Ҫак чаплӑ кунпа чун-чӗререн саламлатпӑр сире, тӑванӑмӑрсем. Аслӑ уяв пире ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума пулӑштӑр, пурӑнма хавал парса тӑтӑр. Уяв ячӗпе сире тепӗр хут пурне те. Ветерансене халалланӑ Атӑл ывӑлӗсен юрри-ташши тата шӑпӑр кӗсле Ай янра фестиваль-конкурса пуҫланӑ май паянхи жюри членӗсемпе паллаштарар сире. Пӗрлешӳ хисеплӗ юлташсем, эпир сире халех хаваспах сумлӑ жюрипе паллаштаратпӑр. Вӗсем шӑпах татса парӗҫ те паянхи конкурс фестивальте камсем ҫӗнтернинче. Ҫапла вара, юлташсем, Доктор искусствоведения, заслуженный деятель искусств Российской Федерации, руководитель искусствоведческого направления Чувашского государственного института гуманитарных наук Михаил Григорьевич Кондратьев. Музыкальный член Союза композиторов Российской Федерации, заслуженный деятель искусств Чувашской Республики, специальный корреспондент ГТРК Чувашия Александр Аркадьевич Осипов. Преподаватель отделения сольного и хорового народного пения Чебоксарского музыкального училища имени Павлова, заслуженный работник культуры Чувашской Республики Илья Аркадьевич Сакмаров. Преподаватель Мурнарской детской школы искусств, заслуженный работник культуры Российской Федерации и Чувашской Республики Владимир Антонович Михайлов. Профессор Чувашского государственного педагогического университета, заслуженный работник культуры Российской Федерации и Чувашской Республики, руководитель народного фольклорного ансамбля «Уява» Зинаида Алексеевна Козлова. Преподаватель отделения сольного и хорового народного пения Чебоксарского музыкального училища имени Федора Павлова, заслуженный работник культуры Российской Федерации и Чувашской Республики Светлана Григорьевна Лаврентьева. Мне эпир пурне те чунтан ӑнӑҫу сунатпӑр та хамӑр конкурса пуҫлатпӑр. Сцена ҫине Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ушкӑнӗн каччисене чӗнетпӗр. Чӑнах та, чӑваш халӑхӗн пултарулӑхӗ ҫав тери иксӗлми Турра шӗкӗр паянхи кунччен эпир тӗрлӗ йӑла юрри ташшине упраса хӑварма пултартӑмӑр. Вӑл шутра ӗҫ юррисем, ямшӑк юррисем, бурлак, салтак юррисем паян шӑпах ҫак фестиваль конкурсра, ҫак сцена ҫинче эсир нихҫан илтмен юрра-ташша курса хаклама пултаратӑр. Халӗ вара конкурса малалла тӑсма сцена ҫине тӗрлӗ ӗҫ юррисемпе паллаштарма Элӗк районӗн Валинкке, Муркаш районӗн Екрем фольклор ушкӑнӗсем тата юрӑ ушкӑнӗсене йыхравлатпӑр. Кӗпер юписем ҫирӗп ларччӑр, пире каҫса ҫӳреме шанчӑклӑ пултӑр. Эй, аслӑ Торӑ, илле, ӗҫлеме вӑй-хал пар пире. Пар пире. Эй, шутӑррисам, ырӑсам, ҫырлахӑр, пирӗн ӗҫе йышӑнӑр. Канчӗрлессе хутшӑнасса пӑхӑр парса тӳлетпӗр, ытлӑ-ҫитлӗ пултӑр-и, кӗмӗл парса тӳлетпӗр. Ҫирӗп лартӑр, ӗмӗр лартӑр. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Ой-я, ой-я, кӗпер тума пире чӗнчӗҫ, сӑвай ҫапма пире хушрӗҫ. Ой-я, ой-я, сӑвай, сӑвай хире ларта, чӗр-чӗртелле анса ларта. Хоп, пӗрре, хоп, иккӗ, хоп, виҫҫӗ, хоп, тӑват. Ой-я, ой-я, кӗҫӗр Йӑван килте пулман, сӑвай ҫапма вӑйӗ юлман. Ой-я, ой-я, Йӑван арӑм те аптраман, Йӑван ҫуккишӗн кулянман. Хоп, пӗрре, хоп,. 2, 3, 4, хоя, хоя, сӑвайсене ҫавӑпӑр та, кӗперрине хывӑпӑр та, хоя, хоя, пире тӑкмак ним те мар та, пӗр йӑта та, пӗр ҫапар та, хоп, пӗрре, хоп, 2, хоп, 3, хоп, 4. Пӗрре, о, 2, о, 3, о, 4, о, 5, о, 6, о, 7, о, 8, о, 9, о, Ҫитӗ пулӗ ӗҫлесе, айтӑр-ха ташла, шӑршӑсене ҫемҫене! Ай, ну что ли, куда это что ли? Ай, ну что ли, куда это что ли? Ир-ирех ҫулпа хастаррӑн ямшӑк хӑвалать турлашине. Хӑйӗн юррине вӑл ҫепӗҫҫӗн асамлӑн шӑратать аса илсе чун савнине. Сцена ҫине ямшӑк юрӑсемпе паллаштарма Канаш районӗн ветерансен хорне, Элӗк районӗн Валинкке ушкӑнӑн солистне Владислав Герасимова тата Муркаш районӗн Муркаш, ҫавӑн пекех Красноармейски районӗн Трак ен фольклор ушкӑнӗсене чӗнетпӗр. Ding, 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 ding. Мана Ямашак, Ямашак тееҫҫӗ те, Ямашак ячӗ чапла ят. Ямашак, Ямашак тееҫҫӗ те, Ямашак та ячӗ чапла ят. Ҫич ҫул Ямашак хам чупрӑм та, пӗр хушамри пуҫмарӑм. Ҫич ҫул Ямашак хам чупрӑм та, пӗр хушамри пуҫмарӑм. Эй, Ямашак, Ямашак тееҫҫӗ те, Ямашак ячӗ чапла ят. Ямашак, Ямашак тееҫҫӗ те, Ямашак та ячӗ чапла ят. Ҫака ялан хӗресе те, хирӗҫ тухма вӗрентӗм. Ҫака ялан хӗресе те, хирӗҫ тухма вӗрентӗм. Эй, Ямашак, Ямашак тееҫҫӗ те, Ямашак ячӗ чапла ят. Ямашак, Ямашак тееҫҫӗ те, Ямашак та ячӗ чапла ят. Рату панчен кӗмӗл тухать те, пуҫ тӳпинчен пас тухать. Рату панчен кӗмӗл тухать те, пуҫ тӳпинчен пас тухать. Эй, Ямашак, Ямашак тееҫҫӗ те, Ямашак ячӗ чапла ят. Ямашак, Ямашак тееҫҫӗ те, Ямашак та ячӗ чапла ят. Тавах пултаруллӑ конкурссене ушкӑнсене сатса яратпӑр. Патӑрьел районӗн Аслӑ Арапуҫ клубӗн каччисем те сцена ҫине тухма васкаҫҫӗ. Фестивале конкурса хутшӑнакансене пурне те диплом парса чыслатпӑр. Тавах! Хӑш чухне Атӑл ҫав тери лӑпкӑ, тепринче хумсемпе шав-шавлать, ҫырантан илтӗнет нӑйкӑш сасӑ, бурлаксен юрри шухӑша шав ярать. Бурлаксен юррисемпе сцена ҫинче Ҫӗньял фольклор ушкӑнӗн солисчӗ Анатолий Федоров тата Элӗк районӗн Валинкке, Куславкка районӗн Эткер, Вӑрнар районӗн Кушар Ен фольклор ушкӑнӗсем. Кушар уям, аяслӑ уй, Кушар уям, аяслӑ уй, Тӗрри пӑлатар, ай пит вайла. Кушак ашса, ай тухайми. Ах, ай-яй-яй, ах, ай-яй, ах, ай-яй-яй, ах, ай-яй. Утла уям, аяслӑ уй, утла уям, аяслӑ Утти пӑлатар, ай пит вайла, утпаса, ай тухайми. Ах, ай-яй-яй, ах, ай-яй, ах, ай-яй-яй, ах, ай-яй. Малти уям, аяслӑ уй, малти уям, аяслӑ уй, хӑмӑр пӑлатар, ай хӑмӑш пек, карри пӑлатар, ай парҫа пек. Ах, ай-яй-яй, ах, ай-яй, ах, ай-яй-яй, ах, ай-яй. Кӗрте вырӑнне, ай, тем ларатар, кӗрте вырӑнне, ай, тем ларатар, теме вырӑнне, ҫӗмер ларатар, ҫӗмер вырӑнне, кабан ларатар. Ах, ай-яй-яй, ах, ай-яй, ах, ай-яй-яй, ах, ай-яй. Харастин, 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 хаст, хаст. Эпир ҫамрӑк чух, Мӑньӑ патне кайнӑ чух, матка куклу ҫӗклетчӗ те, хам сарине ҫӗклеттӗм. Ак анчах, ак анчах, хӑҫан иртет ҫак ӗмӗр, хӑҫан иртет ҫак ӗмӗр те, ҫак бурлакра. Аппак анчах хӑҫан иртӗ ҫак ӗмӗр, хӑҫан иртӗ ҫак ӗмӗр, ҫак бурлакра ҫӳресси. Хӑрӑстин, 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 вӑст, вӑст! Пирӗн арӑмсем килте-ҫке, укҫа пухса лараҫҫӗ. Эпир хамӑр бурлакра та пыйтӑ пухса ҫӳретпӗр. Ах, анчах, ах, анчах, хӑҫан иртӗ ҫак ӗмӗр, хӑҫан иртӗ ҫак ӗмӗр, ҫак бурлакра ҫӳресси. Хӑрӑстин, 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 вӑст, вӑст! Атӑл пинерен ӗлӗк Атӑл тӑрӑх баржа туртса нумай бурлак юрри юрланӑччӗ. Аса илсе юрлар-ха. Асилер! Атя инӗке вӑрмана, хура ҫырла пуҫтарма, идет ходом, ходом, идет веселее. Хура ҫырла пыл пекех, пирӗн инке ҫу пекех, идет ходом, ходом, идет веселее. Инкетерӗм. Мӗнтерӗм, ӑш мунчана пӗлтерӗм, идет ходом, ходом, идет веселее. Ӑш мунчана пӗлтерӗм, миле килсе пӗлтерӗм, идет ходом, ходом, идет веселее. Ҫӑтти, ҫатти, милеке, лачӑк, лачӑк мунчали, идет ходом, ходом, идет веселее. Инкетерӗм, мӗнтерӗм, сарай хыҫне тухтерӗм, идет ходом, ходом, идет веселее. Сарай хыҫне тухтерӗм, минте килсе пӗртерӗм, идет ходом, ходом, идет веселее. Эй, ташша, яраба! Германия пусти, Посла, посла. Ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр. Хисеплӗ юлташсем, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе кӑҫал 72 ҫул ҫитет. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче Чӑваш Енрен фронта 206 000 ҫын тухса кайнӑ, вӗсенчен ҫуррийӗ киле таврӑнайман. Эх, вӑрҫӑ, мӗскер эс хӑтлантӑн, ялсене арҫынсемсӗр хӑвартӑн, кил-йыша, ял-йыша пуҫ тайса тухса кайрӗҫ яшсем вӑрҫӑна. Вырӑнти салтак юррисемпе Сӗнтӗрвӑрри районӗн Кунер тата Хамӑрьял, Шупашкар районӗн Кӑмӑл, Канаш районӗнчи Шевле тата Туслӑх фольклор ушкӑнӗсем паллаштараҫҫӗ. Кӗтсе илетпӗр. Илтӗр-ха, ачасем, кайӑксем мӗнле хитре юрлаҫҫӗ. Хитре юрлаҫҫӗ. Кӑштах кайса вылякалӑр-ха та ҫупкала ҫӳрӗр-ха. Ҫеҫпӗл пек йывӑр, шӑп та ҫеҫпӗл пек йывӑр, шӑп. Шырасан та тупас, шӑп та шыранин те усси ҫук. Шырасан та тупас, шӑп та шыранин те усси ҫук. Чӑнах чипер урамсем те, чӑнах чипер урамсем. Ретӗн-ретӗн ҫурчӗсем те, ретӗн-ретӗн ҫурчӗсем. Пирӗн ялпа пынӑ чух та, пирӗн ялпа пынӑ чух юрлас килет юррине те, юрлас килет юррине, юрлас килет юррине те, юрлас килет юррине. Юрататӑп хам яла та, юрататӑп хам яла, чӗнет мана малалла та, туртас ҫук вӑл каялла. Чӗнет мана малалла та, туртас ҫук вӑл каялла. Ҫеҫпӗл пек те ҫук та, ҫеҫпӗл пек те ҫук. Шырасан та тупас ҫук та, шыранин те усси ҫук. Шырасан та тупас ҫук та, шыранин те усси ҫук. Мӗн урам тӑрӑх юрласа ҫӳренӗ эсир кунта? Вӑрҫӑ пуҫланнӑ! Вӑрҫӑ! Калле таста кӗрет. Ывӑлӑмсем, усал тӑшмана ҫӗнтерсе, тӗрӗс-тӗкел киле ҫаврӑнса ҫитме ҫулсем ҫавра пулччӑр. Турӑ сыхласа усратӑр сире. Атте! Аттай! Атте килӗнчен тухнӑ чух яш-яш тӗвӗм авӑнчӗ. Яш-яш тӗвӗм авӑнчӗ, куҫран та куҫҫуль тӑкӑнчӗ. Конкурсантсем салтак юррисемпе малалла паллаштараҫҫӗ. Халӗ сирӗн умӑрта Элӗк районӗнчи Валинке, Елчӗк районӗнчи Шанӑҫ, Вӑрнар районӗнчи Санар, Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Сӗнтӗр тата Патӑрьел районӗнчи фольклор ушкӑнӗсем пулаҫҫӗ. Кӗтсе илетпӗр. Салтак. Ачисене тӗрмене хапха уҫнӑ, каяс килмест, ой, аннеҫӗм, мӗн тӑвас? Каяс килмест, ой, аннеҫӗм, мӗн тӑвас? Кайӑк хурсем вӗҫеҫҫӗ, ой, картипе, кайри мала, ой, весене ан калӑр. Кайри мала, ой, весене ан калӑр. Эпир салтака ой кайнӑ чух, кайчӑр, кайчӑр, ой, весене ан калӑр. Кайчӑр, кайчӑр, ой, весене ан калӑр. Кайчӑр, кайчӑр, ой, весене Вӗлчимре колхоза юлар! Владимира! Ой. Сана касар питӗрех Кирек, ирекпе каякан никам ҫук, никам ҫук. Килте те шуртултӑр, пӗвӗҫмен пӗр-пӗр. Хаҫата касса та уйӑрчӗ, уйӑрчӗ. Эпир те санипе пӗрлеччӗ, пӗрлеччӗ. Салтак ячӗ те уйӑрчӗ, уйӑрчӗ. Чап-чап та савнине, чап савни, чап савни. Эпир те касса кайиччен Эпир те Пире вӑрҫӑ кирлӗ мар, тӑнӑҫ пурнӑҫа упрар, куҫҫульпе макӑрар мар, кулӑ ҫиҫтӗр пичченче, ҫемьене уйӑрар мар, пурӑнччӑр килӗштерсе, ялсене аркатар мар, аталанччӑр вӑй илсе. Малалла сцена ҫинче Вӑрмар районӗн «Надежда» ташӑ ушкӑнне чӗнетпӗр. Дети войны и веет холодом. Дети войны и пахнет голодом. Дети войны и дыбом волосы. На челках детских седые волосы. Земля омыта слезами детскими, детьми советскими и несоветскими. Какая разница, где был под немцами, в Дахау Лидице или Освенциме? Их кровь олеет на плацах маками, трава поникла, где дети плакали. Дети войны, боль отчаянна. И сколько надо им минут молчания. Дети войны смотрят в небо глаза воспаленные. Дети войны, сердце в маленьком горе бездонное, сердце словно отчаянный гром, ленинградский гремит метроном, неумолчный гремит метроном. Дети войны набивались в теплушки открытые. Дети войны хоронили игрушки убитые. Никогда я забыть не смогу крошки хлеба на белом снегу, крошки хлеба на белом снегу. Вихрем огненным черным вороном налетела нежданно беда. Разбросала нас во все стороны, с детством нас разлучив навсегда. Дети войны в городках, в деревеньках бревенчатых. Дети войны нас баюкали русские женщины. Буду помнить я тысячи дней руки добрых чужих матерей, руки добрых чужих матерей. Застилала глаза ночь кромешная, падал пепел опять и опять. Но спасением и надеждою. Наши сыны этой страшной войны не Пусть счастливы будут людьми, мир их дому, да сбудется мир, мир их дому, да сбудется мир. Пусть счастливыми будут людьми, мир их дому, да сбудется мир, мир их дому, да сбудется мир. Дети войны, Дети войны, дети войны. Конкурса малалла тӑсатпӑр. Сцена ҫинче Шупашкарти Эревет ушкӑнӑн солисчӗ Михаил Павлов. Халӗ вара сцена ҫинче Эревет ушкӑн тулли йышпала илемлӗх ертӳҫи Сергей Федотов. Ехал я из Берлина по дороге прямой, На попутных машинах ехал с фронта домой. Ехал мимо Варшавы, ехал мимо Орла, Там, где русская слава, вся тропинка прошла. Очень дальние дали мы с друзьями прошли, И нигде не видали лучше нашей земли. Наше солнышко краше. И скажу не тая, лучше девушек наших нет на свете, друзья. За весенние ночи, за родную страну, да за карие очи я ходил на войну. Вы светите пышнее золотые края, ты целуй горячее, дорогая моя. Чӑннипех тав тӑватпӑр пултаруллӑ ушкӑна Эревет. Ушкӑна ҫавӑн пекех Михаил Павлов солиста диплом тивӗҫет вӗсем маттур, тав тӑватпӑр. Пирӗн вара уяв малалла пырать халӗ сцена ҫинче. Шӑмӑршӑ районӗн Ахаяс ушкӑнӑн дуэчӗ ҫавӑн пекех Канаш районӗн Хӑват, Вӑрнар районӗн Санар ушкӑнӗн солисчӗ Евгений Кудрявцев тата кӑҫал Каҫал тӑрӑхӗнчен килнӗ Каҫал фольклор ушкӑнӗ. Вӗсемпе пӗрлех ҫак ушкӑнрах Ҫӗрпӳ районӗнчи Вадим Васильев солист. Германи вӑрҫинчен, Германи вӑрҫинчен килет. Германи вӑрҫинчен килет. Кӑнтӑрти фронтра ҫапӑҫнӑ вӑхӑтра амантрӗҫ мана нимӗҫсем. Амантрӗҫ мана нимӗҫсем. Юлташӑм, юлташӑм, ыратать суранӑм, ыратать суранӑм чӑтма ҫук. Ыратать суранӑм чӑтма ҫук. Пӗри тӳрленет те, тепри шӑтса юхать, вилме те вилӗм ҫывхарать. Вилме те кун-ҫул ҫывхарать. Юлташӑм, юлташӑм, эсӗ чавӑшатӑн, тарӑнрах пытар пӗвӗпе. Тарӑнрах пытар пӗвӗпе. Уйларинче лаштра юман, атте тесе ай кайрӑм та киле кывламай темерӗ, чун хурланчӗ. Макӑртӑм та уй варринче чечен ҫӑка анне тесе ай кайрӑм та киле кывламай темерӗ, чун хурланчӗ. Макӑртӑм та уй варринче шура хуран савни тесе ай кайрӑм та килех тусӑм ай темерӗ, чун хурланчӗ. пӑхма, ай пит хӗрлӗ, пилеш те пӑхма пит хӗрлӗ, ҫиме те тӑрсан пит йӳҫӗ. Салтак та теме, ай пит ҫӑмӑл, салтак та теме пит ҫӑмӑл, кайма та тӑрсан пит йывӑр. Ҫӑлтӑр витӗр ҫул курӑнать, ҫӑлтӑр витӗр ҫул курӑнать. Эпир каяс ҫул пуль ҫав, эпир каяс ҫул пуль ҫав. Уйӑх витӗр уй курӑнать, уйӑх витӗр уй курӑнать. Эпир ҫӳрес уй пуль ҫав, эпир ҫӳрес уй пуль ҫав. Хӗвел витӗр хӗр курӑнать.